Rezeki emang gak kemana, dapat saweran burungnya juara. Hasil berguru sama Om Iok, ucapnya. Ternyata masih strong teman-teman ya di acara Piala Tegal Bersatu bersama 3 IO, Ronggolawe, RGN, dan Raja Bali. Peminatnya masih luar biasa. Juara lo oleh saweran, juara maning. Lo, duit saweran belek no lo. Duit saweran belek no lo. Tambah maning.